Ini biki? Yama pera barayamaze. Umva. Genda uzane umuhoro. Yanga ishoka, ibi biti byose mbitema. Zane ishoka. Hani ishoka nyizane. Turaza turatema igiti kigwa hano mu mutwe. Genda babwire. Muvemo. Muzahano. Reka numbere uyu musaza adakandi. Muzahano mwitara. Wasanga agiye kuvuga ngo none muyamaremo rwose. Kwicariremo. Buraharago yabitsa agiye kuduha. We mwene se bikenyeri. Manuka wagiye. Amapera turayahaga. Mwicara hari. Kito manuka. Shoka nayibuze. We manuka. Tavuze amahanuka yo. Shoka niyo yasaga ibititisho. Yasaga ibititi n'ibiti. Buragiye kudutemera twigene. Manuka yo mwana ko. Yaje turasama. Matatu. Debe bira byana bihari. Manuka mwangegera. Agiye kuduhereza. Kwicara. To. Manuka. Uranga kumanuka ugiteme. None. Amapera turayamara. Wagurira. Turayamara. Ndamuzagure. Mwagurira we. Ujya buri muntu. Ndera amapera mu mufuka. Shaka usura bibaga ari byiza. Ubu mukanye sinzuze mugiye kubaho. Gifite n'ipera. Ayo hano sha. Ibijyana hajya. Ukuntu biri kuyarya. Zana. Warazana singa kirumira. Hata kimasa. Ukuntu biri kuyarya. Matatu. Nawe urajya wenyine mwa. Nzuko inyoni yari rwose atari. Zana umuntu yirire. Nagira umwana ugucika. Naje kasanyeze. Ndaje mari ntabwo byumvikana. Oya. Echa. Babarira jana. Icara. Janguye mu nshi. Katuje. Nababujije kuzana abana bo muri imisozi bose mu myaka yawe. Ntabwo tugire ni n'ufu. Ariko cyo bari kuza mu ntuza yacuri. We kimasa. Bari kuza mu mapera yacuri hano. Si kimasa bawo. Bavuze ngo Kimasa wowe uragiye uzanya abana bose b'umusozi bose mwiga uzanyanga. bavuze ngo nudufata ngo bazakwibira inzoga ngo bayigu. Urayicuruza ugashira no muri ka. Cyane cyavuze inzoga. Jona zakuzana ikidomo. Abo bavuze inzoga bagenda. Abavuze inzoga ni bande? Ni mwese se. Nica. Abavuze inzoga ni bande? Nica. Bamubwira bambwa ngo Kandi njye reka mbababwire. Kadugiri wewe wariye. Wariye amapera nga. Njyewe. Ni rimwe nanjye kujya ringwa mu jisho. Ugende. Ugende uzapfundure kuri cya gitenge cya mama wawe. Ubizikanye magwinzoga. Uzazana igihumbi. Ejo nirwe ndi. Igihumbi. Ninyibura zakurindagiza. Haguruka ugende. Iruka. Bakemeza. Kabwera bwe. Yana birumva. Harya. Ajya warukandasha. Namwe muzazana inzoga. Ngaho n'umugeni. Mugende. Rakoze. Konjane navuze nzazana umugeni wa maca. Wabwawe ngusabye umugeni. Wamurangira papa wawe. Harya. Ngibi dushaka kubona Ikintu cyane se bikenyerera. wabifunyira nyama. Cyambo ndikiri. Kwari cyo nzi ko gikubagana gacane. Nari nzi ko ubundi weho witonda byakugeza. Ni urunguru kwanza ni ngo gutama makuru.
sinabibujije kugaragaza umudugudu ago kugera umva fata mu by'ukuntu byagenda uyu mujama nta nubwo amuzi njyewe ariko peji wabufungiranye umuntu wese tukigendera reka nkubwire nguru njyewe ndaza Ukubwire iki? ikigoro cy'inzovu ikidoro genda nawe haguruka ugende iruka asigaye bingana ntakiguye no muri wese hahandi asigaye bane sigaye ikindi tuzaza gukora ibi turakora bakubise mu ngaho namwe nimuhambane kubite mwohoye mwohoye cyangwa mwohoye mpaka none bigenda sa nimba kwatira mu ibintu byo kutumenyera buriya ni ukubera ikipa kipa nawe ubwo ngo umanikemo agacuma uriya wamanitsemo agacuma acuma sinaza ndanywera muki uzashiramo kakanya nta n'umuntu wanakora buriya mushyizemo agacuma tugendere umva ahubwo ngo wa mukuru wawe ngo wazanye umugore tuje kumureba menye n'uwo mukazana turanarya niba turajya umukazana nawe tuje kumureba tumenye uwawe